Yes. Yes, okay. Chikebe. Eka huko, eka huko. 07 95 35 07 95 35. Hello. Yes. Wake up, wake up. Eh, 95 35 17 17. Shika hivi. Shika na hivi, weka kwa nakuja. 95 35 eh, hivi. Sasa mlikuwa na yeye ni mwanaume eh? Sio mlikuwa na yeye eh, ni mwanaume ama ni ni ama ni bwana? Huyo. Eka hii. Eka na unishikie vizuri. Ona moroji. Eh? Eh? Nishikie vizuri, nishikie vizuri. Adjust hapa chini juu ya bandi. Sio narudisha tena inarudi. Salary yako wapi? Eh? Okay, mbuya mono. Gosaba ntore gocha mbuya mono ase eng'encho y'ogwancha kwao gwachire okogoro ekero ase esabu. Ekero korwa ase ibada y'omochie o Peter, tata kaba amo naintwe gose akaba amo naintwe ase mariko agosoma iga, ekero mwanyabanto akorete ebibe, chaka kweira gocha ase mwanyabanto, etari eira y'okogokia, lakini rende nonya nabo tegaikerana. Naende togenderete koyerora mpaka chingaki echi, mpaka goika naende Nyasae airane. Akarua eira ey'ogoteba, Omonene Nyasae agate Omonene Nyasae agatebia eng'iti eria onachakera ikomi na inye, Ekiagera gwakorire aya, aye kwaragererigwe kobua ching'iti chionsi Chigotugwa ne ching'iti chionsi chi'orosana. Aye naye nenda oragendere norotu orarie ase obogima bwao bwonsi. Erio yang'ainete Mwanyabaanto, ekaegwa egesusuro netara buna binto binde bionsi bigotara, na endagera yaye ekaba amaroba ebuse, nare ekoria buna endagera. Naboigo akamanya goteba, Inche nimbeke obobisa ase egati yao na omokungu oyo, na ase egati y'oroiboro rwao na oroiboro rwaye, rororwo narobasenyente omotwe oo, na aye nomoreme nomorome egetingiro kiaye. Obobisa obwo nabo bororekanete ase Mwanyabaanto amo neng'iti, tiana gwochoreria. Naboigo akamenta kagoteeba, Nganchere nsome ikomi na isano na isato, riroba narikwamere amagwa na amageri, na aye norie okwama kw'ebimeri bi'orosana. Noiteke ebigeri korwa ase obosio bwao, Omanye konyora endagera orie, goika oirane riroba, ekiagera okwo kwarwete, naki aye norotu, naende noirane ase orotu. Intoire enka buna eyio, tari eira orateebie omonto, erinde amanye ng'a twamotebirie eki kere ekiya. Mwanyabanto akaegwa eira etarenge korokwa ng'a neira yare komochia kororokana ng'a nokoragererigwa. Ase engencho y'ebibe bigatoikia ase totarenge goika. Intwe kera rituko nkorangerigwa tore, ng'a gaki motare gotiga ebibe, motare gotiga ebibe, ebi nabio tokona-korangererigwa. Ominto anyone otimokire ore ase embeera. Tokomanya ase amatuko aya iga eariganirie amanga are risiko riaye, naki babwatanete amo na Nyasae. Nabo eratoke ng'a ere ekiina kiaye kiabeire ekia boronge aaria ase ebitabu bi'Omonene. Are gotoka ng'a obokire atenene ambere ensemo, erinde atoborie ng'a nki aye oganyete otaraonchoka. Timanyeti gose inki kware komotebia, timanyeti gose inki nare komotebia, lakini minto ekero tokorera, eratoke ng'a nyona oyo togochia kobeka ase riroba, ni shujaa wa imani, mbingu inashangilia, ekero rituko riria egetura rigekobuga, ng'a ere nabe oyomo obo ase ogochenga na komorotota Omonene, naintwe gose ase emambia eyio ase omobaso oyio, Gose naintwe ntotoka, gose neratoke bado nigo tore ase ebibe. Nare gosaba ng'a ekero tokoenia omogaka togochia koirania amaraba, neratoke ng'a abange babo baenigwe ase rituko eri, Shujaa wa imani. Bange baiyeirie amariga ase engencho y'ogoteba, Naki oyonde atotiga, naki oyominto atotiga. Lakini naki yanyarekana twatigara tore moyo, naende tore abagima buna baria tore, totari koonchoka. Ongera ase baria babwatirie oboseera na obuya bwa Nyasae. Nintwe titokwa omoyo. Intwe titokwa moyo, ekiagera bwango iga tagocha aratoireka. Haleluya! Nabo nare gwancherana buna amariko agoteba. Naomba tu tupate mchanga. Eh, ase amaraba eh, na ase amaraba noo tokoirana. Naomba tu moja tena apitishe pande ile nyingine pewe pande hii. Mchanga haina chochote, ni kukubali tu, kukubali tu kwamba yanawezekana. Eh. Ayio kera akare goteba, Naki ere buya ekero abachenu bagocha. Korwa bono, ekiagera mbamorore Omonene. Asante, asante. Bare bare batarabe. Bangera bwango. Bangera bwango. Bangera bwango. Basi tunaomba omochenu naende omotongi naende ekirenga ki'abanto nase engencho y'okoirania amaraba, barabwo kobwatana obuya. Erieta riago ribaakwe. Amakweri naki kwareta ase mwanyabanto, Obuya mono ase engencho y'ogokwa kwa Yeso Kristo, ekiagera ogotooreka nokoboorigwa korarore. Mambia eyemo ekero toragenderere noyominto ebiita, Tata Nyasae naki are koba buya gochia erike naende tokorwa totakigure ase amare. Obuya bwao tiga boikerane, twasabire ase Yeso Kristo na oborie Amen. Bono nabo togosuka amang'ana